Nam óilde Amanullah. Añí aiccí de 2017 mazé Barmáttu Bangladecór rifuzir kemor mazé así. Añáttu duwá baiccá Barmát óil, tóile duwá baiccá óiye de yáloti ar mat fúçe de thaimor mazé mat no fúçe, disability buli hoó de eriya. E fua dunúa loiyóre boóut dhéikka ceccat accílam, tóile ehón fuanín uggúa de asé 11 bosór óiye, ar uggúa 7 bosór óiye. Tóile añí dine din bór de asé hamot zaigói, hamottú aiyóre añí zaá zani taá loiyóre de asé kessú taráre lekáfora ókkol cíkaibolla buli kucíc gorí. Tóile eskulor mazé endilla eçé forácuna goré de zagar mazé nizai dileyó, tará gom asé de ítarar loiyóre de asé, ar mati faredde ítarar loi, mati no faredde ítarar loiyóre bec kom óiye de súrotore tará eçé no thibi firi aizagói. E kempor mazé ekkán disability eskul buli hoiyóre añár fuain zeén mati no fare, endilla aró maincór fuain ó asé. Tóile endilla eskul kúliyóre añár fuaindór fúañti de asé endilla aró disability ókkol endilla dola goríyóre eskulor mazé zodi forá tará cíkka zodi gorí faredde ói gile, tóile añár gín ó zai faribó de faribó, aró maincór fuain ó de asé muúmikká endilla zai faribó buliyóre endilla ekkán añí acá gorír, yían ekkán añár dilor mazé arzu asé.